corruptu. Flashback ye sencillamente una comedia que fala d'una terrible traxedia que mos afecta a toos.